Шупашкарта патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен нумай енлӗ пулӑшу паракан тепӗр центр ӗҫлесе кайӗ. Вӑл Калинин районӗнче вырнаҫнӑ. Халь унта строительство ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Калинин районӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центрӑн пӗрремӗш кирпӗчӗсене хучӗҫ. Ӗҫсене пурнӑҫлама пулас строительство фирмине шанса панӑ. Хальлӗхе ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Подрядчик 30 чӳречеллӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центра кӑҫалхи чӳк уйӑхне туса пӗтерме шантарать. Вӑхӑтлӑх республика Пуҫлӑхӗн ыйтӑвӗсене ертсе пыракан Михаил Васильевич Игнатьева тав сӑмахӗ каласшӑн тата хула администраци пуҫлӑхӗсене. Ҫакӑнта пире халӑха валли вырӑнта кирлӗ ыйтусемпе майлӑ вӑхӑтра усӑ курмашкӑн пире ҫакӑнта пурӑнакан ҫынсене питӗ усӑллӑ япала темелле. Шупашкарти кашни районтах нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем пулмалла. 90 ытла чӳречере ҫынсем муниципалитет тата патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Паянхи куна ҫакӑн пек 29 чӳрече Ленинград урамӗнче, 19 чӳрече Салют культура керменӗнче ӗҫлет. Ҫулталӑк вӗҫнелле Шупашкарти Элкер урамӗнче халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене татса пама 20 чӳречеллӗ офис уҫма палӑртнӑ. Ҫакӑн пек нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене вӑхӑта сая ямасӑр тата черетсӗр татса пама пулӑшӗҫ.